Berita viral di Aceh uroe nyoe, rumah Bapak Bustami Hamzah, salah seorang bakal calon gubernur Aceh, dilempari granat oleh orang tak dikenal alias OTK pada saat azan subuh berkumandang, tepatnya pukul 5.15 WIB. Nyan ban keujadian uroe nyoe di Aceh. Ha? Ateueh keujadian teror nyang teujadi di Aceh uroe nyoe, soe seubeutôi jih nyang paleng rugoe? Siapa sesungguhnya yang paling dirugikan atas peristiwa aksi teror oleh OTK hari ini yang terjadi di Banda Aceh? Pak Bustami. Hai Pak Bustami rugoe. Rugoe geuh bacut. Ka peucah pot bungong, na serpihan bak dinding. Ka sibuk geuh ka trok aparat kepolisian, jak periksa saksi, jak olah TKP, ka trok wartawan, dijak liput, dijak beritakan hingga tingkat nasional dan ke mancanegara. Ya? Rugoe, bacut rugoe. Tapi sesungguhnya siapa yang paling dirugikan? Sesungguh jih, soe nyang paleng rugoe ateueh keujadian teror pelemparan granat nyang teujadi uroe nyoe? Nyang paleng dirugikan adalah Aceh. Nyang paleng rugoe nakeuh Aceh. Nyang paleng rugoe nakeuh rakyat Aceh. Pakon lôn peugah meunan? Ateueh keujadian nyoe, nyoe mencoreng citra Aceh di mata masyarakat nasional, masyarakat Indonesia secara keseluruhan. Nyoe memperburuk citra Aceh. Nyoe seakan-akan Aceh tidak aman, Aceh tidak kondusif. Ha? Padahai hanya teror kecil. Tapi karena efek berita yang besar, maka ini merugikan citra Aceh. Dampak jih menimbulkan ketakutan bagi para investor. Beu diinvestasi di Aceh, hana investasi, hana teubuka lapangan kerja. Hana teubuka lapangan kerja, ramé that pengangguran di Aceh. Soe nyang rugoe? Kon Aceh nyang rugoe. Rakyat Aceh nyang rugoe. Pulam jinoe teungoh ramé menjelang pembukaan event Pekan Olahraga Nasional. Nyoe meuron-ron troh ureuëng dum, troh atlet dum, ofisial, pendukung dari bansigom Indonesia, dari Papua, dari Maluku, dari Sulawesi, Nusa Tenggara, Pulau Jawa, Pulau Sumatera, Pulau Kalimantan, hana tinggai cit. Mandum meuron-ron dijak bansigom Indonesia keunoe itamong u Aceh bak Pekan Olahraga Nasional kali nyoe bak PON. Seharus jih bak PON nyoe, dengan kehadiran awaknyan, awaknyan akan menjadi corong, menjadi media untuk mengkampanyekan bahwa Aceh ini aman, tentram, damai. Negerinya indah. Masyarakatnya ramah. Tapi uroe nyoe ka kejadian teror granat nyoe. Ha? Tapi mudah-mudahan tameudoa nyoe seb hana mantong kejadian. Ya. Karena nyang rugoe lagée lôn peugah bunoe Aceh paling dirugikan. Hai meunyoe Pak Bustami na kejadian teror hai pu nyang kecil. Gobnyan kon ureuëng ban trok lheueh damé keunoe u Aceh. Kon ureuëng blah deh laôt. Gobnyan pih ureuëng Aceh, watée konflik pih inoe di Aceh. Bagian teror, bagian su budé, bagian su granat, su GLM. Watée konflik ka seb troh geusi gobnyan. Jadi kon barang baru bagi Pak Bustami. Maka lôn peugah, nyang paleng rugoe nyoe adalah Aceh. Pulom menjelang pembukaan PON nyoe. Mudah-mudahan bék lé na kejadian lah selama pelaksanaan PON di Aceh. Bék tercoreng wajah Aceh gara-gara aksi-aksi yang tidak bertanggung jawab nyoe. Ha? Semoga kepada aparat kepolisian, kami berharap agar pelaku dapat segera ditangkap dan diusut dengan tuntas. Itu saja harapan kami, masyarakat Aceh. Terima kasih.